Kaipouc Khrista zanc khou Ryanbia Fish Biak khang rui heipui channel zauclou bammei guay ta riulou e. Sei hei ni aniu gaychamv dui nina king chamlou dat khou, sei aniu khang pastor Gakauh Lungcdaengmei, Rongmei Christian Fellowship Bengaluru kamei rui gaychamv phungc guanglou puni. Kumna kamei rui nang pingmei khou lungc bam tuang ni, hamhmei thei lwmmei khou lungc bam tu cho twmei lam khou laalou puni. Bible bam ruina Matthew 8 tuang 23 rui 26. Matthew 8 tuang 23 rui 26. Paripouc khatni swlou theiloumei guay khou Kaipouc Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw diu o. Khrista Jisu tuang kazauzian khatni nchunzaenghmei tei meic pum kathuic khou naimei sw diu. Kumna sei hei hei tuang khou nganv gaymei hei aniu tuang RNBA tuang office khou bammei nunc guay ruina akhang ni kaganv Ravguangc tuang latkaeng katina sincere swlou khang kaganv tiiloumei khang ta thuanc kumei ndauh tuang the. Kumna aniu Pu Ravguangc ta ni kumna mei rui pumh gay la rui gaymei tiilouna zaylou bammei khang ta thuanc kumei ndauh e. Kumna rana abiak khou rui akhatni Ruangmei Christian Fellowship Bengaluru, RCFB tuang phuamlingmei guay biak khou rui meic guayna ta ni salam tiipui tuang the. Kumna sei phauh lungc khou Ravguangc tuang zauzian rui akhatni nangniw tuang kumhmei tuang ravsuai rui aniu Bangalore khou bammei nunc guay ni gayna taw hei kumna bam bam e. Guay, COVID-19 tuang pandemic rui katuakmei, khamnammei khatni aniu tuang phuamling tuang activities, ministry hei ta kai ngam mak bam sini, aniu guay ta Ravguangc zauzian ruina gulou gaklouna taw phauh malungc khou hei kumna gayna ta kaina bam e. Aniu khang ni kumna kalummei hei mbu ranvna kalumlou bam pu o twmei ni kumna sa kaluai dat ni pui tuang the. Gay the, kumna sei aniu guay tuang duimei tuang khou nganv khou Ravguangc tuang latkaeng tina sini zauc chamlou khang, meic guay rui zauc chamlou khang kumna Bible bam ni pa patlou kan the. Mi tuang bam Matthew chapter 8, verse 23 khou ruina 26, verses 23 khou ruina 26 khou tei aniu meic guayna mi tuang bam khou ruina pary hei duinana kumna meic guayna zauc cham khou, ai mi tuang bam tei zauc lak khe, pa lak khe tiki meic guay rui thayna bammei tuang bam di the, pa ni palou kan the, meic guay rui thay ni thay sui bammei bam di the. Kumna mi tuang bam khou hei, Are you living by faith or by fear? Nangniw lwmloumei tuang panty khou hei tatna bam ni, hamhmei thei pingmei tuang panty khou nangniw tatna bam cho twmei khou tei duinana kumna zauc cham khou mi tuang bam khou rui aniu guay ta dincloumei tei, aniu Ravguangc tuang latkaeng tei nking chamna suaihiam laa chammei ganv sw khou. Gay the, kumna mi tuang bam khou, mi tuang Bible bam khou aniu guay khang hei kumna tithaylou bammei tuang kalam khat kanei nimei tei kumna kaphian cham khou. Leiriangmei khou aniu guay mi tuang bam hei Jisu Khrista lev kaziap nunc guay Galili tuang zeiclat thangc tei kumna tatna bammei tuang ganv khou puanzing guang kamei tuang pary bam kahak tei the. Heikumna puanzing tei guang pi kan khou kaziap nunc guay tei heikumna Jisu Khrista hi khou zipna bammei tei chiang thau rana aniu guay ta katlou o, aniu guay hei thei ngam puni the twna sa kamei tuang bam kahak khou tei asei hei heikumna aniu guay ningtow kaluai ta khou pi tuang e. Hei tuang bam kahak khou tei Jisu ruina heikumna kaziap nunc guay ta daw kamei tuang lat bam tei aniu guay na paek khat ning e thei, Jisu kamei zip gayna zip bammei ganv khou chiang laklou twna kalum puamcna khwang e twna ning bam nuh e. Tiki thu Jisu Khrista rui kamei zip gayna bammei tei chiang thau laklou pi zaeng khou rui kamei kaziap nunc guay ta lung hamh makna sa tuang lat bam hamh akhwan e. Tiki thu kaziap nunc guay ruina mi tuang puanzing ta tei pingna thei puni khang ta, pingna kaniw guay tuang lwnliak ta how pi kan khou mi tuang pingmei ta tei heikumna Jisu Khrista ruina address sw pi tuang e twna kumna sa e. Kum ti pi zaeng khou ruina asei Jisu Khrista ruina mi tuang bam khou tei kadai swna, nangniw tabui swna pingna bam tuang cho, lwmmei nthiammei nunc twna kumna sa e. Mi tuang bam khou lwmmei nthiammei, of you little faith, lwmmei nthiammei nunc twna sana bammei hei, heikumna lwmmei suanmei nunc twna ni kumna sa ni bam nuh e twna kumna ai laalou e. Heikumna mi tuang bam khou hei, mi tuang pary khou hei, aniu guay kalam kaneina, lesson kaneina hei kumna thukna laalou khou twna salou ni pi tuang the. Lay riangmei khou, faith does not prevent the storms of life. Lwmmei nai bam sini aniu tuang kandih panty khou hei, aniu tuang panty lwnlung khou hei, puanzing hei thu, heikumna thing ni tu hamh mak ge twna mi tuang Bible bam khou khou aniu guay pak kei de thay the. Puanzing hei aniu guay khou lwmmei nai bam sini, kumna puanzing hei thu aniu guay panty khou hei guang bam puni de twmei tei, heikumna hei tuang Bible bam khou kumna dinclou pi tuang the. Kalam thu sei Jisu Khrista ti hei, heikumna kaziap nunc guay hei, kumna kamei ti hei, Ravguangc na Messiah the twmei tei lwmlouna kaniw zuanna ta bam tuang e. Heikumhmei ganv khou tei, heikumhmei tuang puanzing hei Messiah bam, bamna bammei bam khou puanzing gang dat tuang hamh mak khe twmei tei hamh makna puanzing hei kaniw khang ariu kummei tei thay e. Kummei zaeng khou rui asei aniu guay tuang panty khou hei, aniu Ravguangc khou lwmloumei tuang panty khou lungcna bam sini, aniu kandih tuang panty khou hei thu, puanzing, aniu tuang panty khou hei, katuak katitmei puanzing hei heikumna guang puni e twmei tei mi tuang Bible bam khou how pi tuang the. Kumna sei, puanzing guang pi ganv khou hei, atuang lwmmei hei nsuan kei twna cho twmei hei ni kumna aniu kakhan bam nuh e. Tiki kiu ramh mak ge. Tiki atuang lwmmei ta tei tii ntiplou khang khatni tina, heikumna kanhuk tiplou khang rui, heikumna saengzauna aniu guay ta tai ngau tuang e twmei tei, heikumna laa khang ni nai e twmei tei kumna salou ni pi tuang the. Puanzing hei rui aniu guay lwmmei nai bam sini puanzing hei rui kumna guang bam puni e. Tiki thu, aniu guay tuang lwm hei ruina thu, puanzing guang bam sini aniu ta sw kasi kai nimei khou rui thu kanlou puni e twna kumna sa pi tuang e. Sei Job tuang panty khou tei zauc thei thay than thiak thiak thay e. Job tuang panty khou hei puanzing dai kumna guang khwan the. Kana nunc guay thei ngam the, katuang syanran khatni katuang property guay mai ngam kai the, kakhou sumei heikumna padikna guang the. Kum sini Job tuang panty khou tei, mi tuang lwmmei tuang panty khou tei, han kaimei makna kamei ding tipna bammei tuang panty khou ta how e. Kum ti pi zaeng khou rui kakhang khamhmei tuang ganv khou gayranmei tei ariu kummei tei aniu thay e. Hei tei e, aniu guay lwmloumei nunc guay khou hei puanzing e thu guang mana, nuh mana guang puni e tiki, mi tuang puanzing tei aniu guay akumhna athung bam cho twmei tei, hei tei nthukmei e. Jisu Khrista ruina sei kaziap nunc guay ta ndinmei ni hei ta muay e tw tuang e. Puanzing guang pi ganv khou nangniw mi tuang puanzing ta tei akumhna athung tuang cho twmei tei, heikumna Jisu Khrista rui ni kaziap nunc guay khou nchamlou pi tuang e. Puanzing guang pi ganv khou lwmmei tuang panty khou tei nang ding tip bam cho? Namhmei thei puanzing khou tei nang tuang lwmmei tei bou rana, nang rana puanzing khou tei surrender swna ta bam tu cho twmei tei, aniu guay khou mi tuang para khou rui kumna dinclou pi tuang e. Ding tipna bam o twmei tei kumna dinclou pi tuang e. Kumna 2 Corinthians tuang chapter 5 verse 7 khou tei zauc tini kumna thay muay e. Aniu guay hei thu heikumna lwmna tat bam tuang e, howna hamh mak ge twmei tei kumna aniu guay khou dinclou e. We walk by faith, not by sight. Heikumna dincloumei tei, asei lwmmei tuang panty khou tei aniu puanzing guang bam sini kalung makna ding tip tipna, mi tuang puanzing tei lwmmei ruina athungmei tei Jisu Khrista rui khatni aniu Ravguangc hei rui kahawmei tei e twmei tei, heikumna Jisu ruina kaziap nunc guay khou heikumna, Why are you fearful of, you of little faith? twna kumna Jisu ruina sana bammei tuang bam tei, kaziap nunc guay tei lwmmei ntipna bam o, puanzing guang bam sini ning lwm tipna bam o twmei tei heikumna kaziap nunc guay khou tithaylou pi tuang e. Kumna kanheimei tuang point khou, faith does prevent fear. Lwmmei ruina aniu guay ti hei pingmei khou rui tiiduaklou e, pingmei tiguanglou mak ge twni kum sa nuh e. Lwmmei aniu khou nai thei, pingmei hei aniu guay khang tiguang lak ge twmei tei, heikumna mi tuang Bible bam khou rui ni aniu guay laalou nuhmei tuang bam akhat le twna kumna ning e. Heikumna pingmei hei tabui tuang lwnliak cho ti thei, lwmmei makmei bam khou tei pingmei hei heikumna pat e. Heikumna fear is a sign of a failure of faith. Aniu lwmmei tei heikumna kasi kaimei hamhmei thei, aniu lwmmei tuang panty khou tei lungc tang makmei failure, kumna guang tang makmei tuang lwnliak khou tei pingmei hei heikumna pat tu e twna heikumna sa e. Kumna verse 26 khou tei zauc thei ni kum thay muay e. Why are you fearful, O you of little faith? Kumna sa bam tei. Nangniw guay kiu tabui swna di kam khang ping bam tuang cho, lwmmei suanmei nunc, lwmmei thiammei naimei nunc twna heikumna Jisu rui sana bammei tuang bam kham e tei. Tabui swna ping bam tuang cho, Jisu rui sana bammei hei nangniw khou lwm tip tipmei, lwm si sikmei tei nai bam khwan e thei, asei hei pinglou khwan e twmei tei kamei ruina address swpui tuang e. Heikumna tabui zaeng hei sa tuang e thei, verse 25 khou tei kum sa e, Lord, save us, we are perishing. Kaipouc le, aniu guay tang kanlou o, lam thu aniu guay hei thei ngam puni the twna kumna pingmei tei ndauhna Jisu khou kaziap nunc guay hei sana bam tipui zaeng khou rui, nangniw guay tabui swna ping tuang cho, lwmmei tei nangniw khou nai bam khwan e thei asei pinglou ni tu khwan e twmei tei Jisu ruina ndauhpui tuang e. Lwmmei kiu tabui ta cho, faith in God who is the Almighty. Ngamparymei Ravguangc khou tei lwmmei twmei tei e twna sa nipui tuang e. Heikum mi tuang lwmmei tei heikumna nai e thei pingmei hei nai lak ge. Kalam thu, aniu guay Ravguangc, ngamparymei khou Ravguangc khou tei lwmlou e thei, ai hei Ravguangc tuang e twmei tei akhou si sik chingmei nai puni. Heikumna ai hei Ravguangc na kiu the twmei tei aniu khou nai puni the. Heikumna Ravguangc rui ai ta thuaklou the. Ai ta thuakloumeipu Ravguangc, thuaklou ngammeipu Ravguangc hei ai lwm bammei Ravguangc e twmei tuang si sikmei tuang lwmmei hei nai pui ganv khou aniu guay khatna sini ping lak ge twmei tei heikumna aniu guay khou nsalou e. Hei zaeng rui asei lwmmei ta nai e thei pingmei hei aniu guay khou guang ni tuang hamh mak ge. With faith, no fear in us. Lwmmei tei aniu khou nai e thei pingmei hei aniu guay khou nai lak khe twmei tei kumna mi tuang bam khou hei Jisu ruina kaziap nunc guay khou ni ndinloupui tuang the. Heikumna asei mi tuang Bible bam khou rui aniu guay laalou nimei hei, aniu ni sei kandih ram khou puanzing hei guangpui kan khou hei Jisu Khrista tuang ziap nunc kumna pingna aniu guay kau ranvna namei thei, tanglung tanglaeng thauna aniu guay panty hei lungcna bam tu cho. Guay puanzing guangpui kan khou normal maansei guay nimei aniu guay pingmei thu pat e tiki mi tuang pingmei ruina aniu guay ti hei zay biang tat mak khang mi tuang Bible bammei na aniu guay ta katiuloupui tuang the. Mi tuang ziap nunc kumna aniu guay ni pingna heikumna tanglum tanglangna thauna luang thauna bam tu cho. Namei thei aniu guay hei Jisu Khrista khou hamh ta Ravguangc khou lwmlou sikmei tuang panty khou tei lungcna mei tuang puanzing guangmei guay ta kiu guang kandiu, mi tuang puanzing khou guang kandiu, Ravguangc, daic liangmei Ravguangc ta ai lwmna bam e twmei tuang phay ding khou ding tip lana puanzing ta athung ngammei tuang pumtan aniu guay naina bam cho twmei tei kumna sei mi tuang bam khou laalou khou twmei tei kalianpui tuang e. Kumna Jisu Khrista rui samei thu heikumna lwmmei tuang panty khou tei tatna bam o, kumpui kan khou nang khou pingmei hei nai lak ge twmei hei Jisu Khrista ruina aniu mei kapumna khou hei tuang lat bam hei heikumna kaziap nunc khou khou dincloumei tei aniu ni mi tuang para gaymei tei laalou khou twna meic guayna khou kalianpui tuang the. Heikumna mi tuang pary khou sei laalouna khat swlouna laaloumei guay ru khou Ravguangc tuang suaihiam mbumei tei tiiloumei sw ni tho. Amen.